Kakabsat ket makipaset tayo ti kanta apang lukat. Siyak ti dalan, ti puno ken ti biyak, awan tumay ken ama, no di magnakanya. Hintay amin agyaman, ken ni Jesus sa nasantuan. Ubing agtutubo na taingan, agmay sa tainga agyaman. Agmay sa tainga agyaman. Aginayat tainga rutamin, di sangun Jesus anang ibilin, di ayatin tay pasingkiden, sa ngalubungan pasangtuen, sa ngalubungan pasangtuen. Hintay amin agyaman, ken ni Jesus sa nasantuan. Uming agtutubo na taingan, agmay sa tainga agyaman. Agmay sa tainga agyaman. Hintay hinluktan, puspuso tayo dalusan, ket hintay amin naman, ken ni Jesus sa nasantuan, ken ni Jesus sa nasantuan. Hintay amin agyaman, ken ni Jesus sa nasantuan. Uwing agtutubo na taingan, agmay sa tainga agyaman. Agmay sa tainga agyaman. Kagabsat na tipon-tipon tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Ada kuma kada kayo ti grasya ni Apo ti Kristo, ken ti ayat ti Dios nga Ama tayo, ken ti panakairanod ti Espiritu Santo. Kasta kumamit ken ka. Nay magrabi ti amin kagabsat. Kasta met king gapo. Ti misa tayo ti day tingal daw, ti day tingal kanito, ket iso ti anticipated mass para intun bigat kagabsat. Iso ti may kadwapulo ken dua. Domingo ti kadawyan na tiyempo. Intay amerisen ti may basa. Intun bigat. Kaya nagpintas dagiti may basa ng runa ti Banghilyo tayo, ti panang paimbag ni Apo Isus, ti maysa nga umel ken tulang pain. Ket dagito daytoy nga aramid ti Apo, may salaon kadagiti inarabid na idi, no? Nga milagro. Ang ipakita kada tayo ti kinasya sino na. So intay nga ron amerisen, sino kadi ni Apo Isus para kada tayo, no? So kadagiti gundaway kakabsat nga saan tayo matla nga naipakat ti pagribingan ti wakas puno nga pasurot na. Agraman dagiti nagkurkurangan tayo, bidot tayo, kang runa na unay ti basbasol tayo personal. Si papasnek tayo nga magbigbig kadagitoy, ken dumawat ti pamakawan ti Apo tapno may karitay amin nga agrambak ti daytoy nasantuan a misteryo. Agkonfesarak,
iti Diyos sa manakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulag, iti panunot sa waramid ken liway ko. Basol ko unay. Isungat pagpakasiak ken Santa Maria ang Birhen nagnayon. Kadagiti amin nga ngeles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, tay kakasidak kumati apo tayo, Diyos. Kaasa na iti kumati manakabalay na Diyos, ket kalpasan ti panakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipanatayo iti biyag nga agnanayan. Amen. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga asika, mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika, when Apo mga asika. Kaso na iti kumati manakabalin na Diyos, ket kalpasan ti panakapakawan, nagtibas basol tayo, ipanatayo ti biyag nga ganayan. Gloria ti Diyos, ti kangatuan. Gloria iti Diyos, ti kangatuan, itito'y nagkakapya, kadagiti tattauan na imbag, ti pananaknakemda, imunan nagdaka, itanok daka, pagrukbaban daka, daydayawin daka, agyaman kamken ka, gapu iti naindaklan, adayan mo, Gloria iti Diyos, ti kangatuan, Apo Diyos, na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika, Apo mi a Jesu Kristo, kung bugtong nga anak ti Diyos nga ako, Cordero ti Diyos, ket anak ti Ama. Gloria iti Diyos, ti kangatuan, sika amang kadagiti basbasol ti lubong,
Sika amang ika, kadagit di basbaso di lumo, awate kadahay to'y arararaw mi. Sika situtugaw, iti makanawang ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Diyos, ti kangahatwan, yan tangay siksika o ako, Jesu Cristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangahatwan, iti timpoy at Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, sinubot na kami, ket pinagbali na kami ng anak mo, iti sidong ni Kristo. Kita ay nakam kadi Apo asiyayat, pasingkidamkan, ti panangisaad mo kada kami iti sidong tinapaypayso awayawaya, ket iturong na kami, iti agnanayon a kinagasat. Gapumatlayan ken Kristo ang anak mo, ken Apo mi. Amen. Agtugaw tayo, ket dumngeg tayo si papasnek, kadagiti may basa. Ti may basa na daw ti surat ti libro ni Propeta Isayas. Ibaga kadagit ti amin anaupay, di kay agbutbuteng, tumured kayo, umay kay ispalen ti Diyos yu, ket umay na balsen dagiti kabusoryo. Makitanto dagiti bulsek, makangegto dagiti tuleng. Aglagto ken agsalanto dagiti pilay. Agpukaw to dagiti umel, gapo iti rag-o. Agayos to ti danom iti letang, agbalinto adanaw, ti dumardarang ak kadaratan. Ket subuta agubog to itinamaga adaga. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Salmo responsoryo, kararwak idaydayaw mo ti Apo. Kararwak idaydayaw mo ti Apo. Nagasat ti tao at ti Diyos ni Jacob, ti katulungan na. Ket mangnamnama iti Apo a Diyos na isut ti mangted iti hustisyo kadagiti may rurumen. Ken mangted iti taraon kadagiti mabisin. Wayawayaan ti Apo dagiti balod. Sungbat. Kararwak idaydayaw mo ti Apo. Luktan na ti mata dagiti bulsek. Itanuk na dagiti may lupit-lupit. Ayatan na dagiti nalinteg. Salakniban na dagiti gangganaet. Sungbat. Kararwak idaydayaw mo ti Apo. Dagiti balo ken ulila. Saranayan na. Ngem ti panggep dagiti managdakdakes lapdan na. Agnanayon ti panagturay ti Apo, wen, syon,
agarid to ti Diyos mo iti amin at tiyempo sungbat. Kararuak, idaydayaw mo, ti Apo. Daytoy ang may basa na adaw iti surat ni San Santiago. Kakabsat ko, kas mamati ken Apo tayo Hesu Kristo nga Apo ti Gloria. Di kay magidumduma. Kas pangarigan, agidan tinabaknang, ken tinapanglaw av dumaray ti taripnong yu. Nagsingsing ti baknang iti balitok, ket nagarwat iti napintas, idinto arutay-rutay tinapanglaw. No ad-adda bigbigen yu tinabaknang, ket kunayo. Agtugaw ka ditoy nasaya at alugar, ngem kunayo iti napanglaw. Agtakder ka, when no agdalupisak ka iti sakaanak, nagbasol kayon iti panangidumduma, ken panangukom may batay iti dakes a pagwadan. Dumngeg kayo, ingungutek a kakabsat, dagiti napanglaw dito'y lubong, ti pinili ti Diyos, tapno mapabaknang ti pamatida, ken tawiden da ti pagarian, ngayon kari kadagiti agayat ken kuana. Ti sao ti Apo. Yaman tayo, ti Diyos. Tumakder tayo para ti panakaywaragawag tinasantuan ng Ebanghelyo. Sa uka kadagami, sila ang kapampanunod mi. Ikateme tinwadami, isasagana kamadunggi. Hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo ket ada kada kayo. Basta kumamet, ken ka. Daytoy sumaganad na daw tinasantuan ng Ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Gloria ti may paay, ken ka, o Apo. Pimanaw ni Jesus, tibideng titiro, nang likaw ije Sidon, ken sakop ti Decapolis, ang nagsubli iti danaw ti Galilea. Inyeg dagiti tataw ken Jesus ti maysa a lalaki at tulang ken umel, ket nagpagpakaasi da ken kuanan. Nga ipatay na ti ima na iti lalaki. Inyad dayo ni Jesus ti lalaki kadagiti tattao. Idi agwaywayas dan insulat na, dagiti tamudo na, karagiti lapayag, ti lalaki. Kalpasan na, ti mupra, sana sinagid ti dila ti lalaki. Tinangad ni Jesus ti langit. Nagsinaay, sana kinuna iti lalaki. Efata. Kayat nasawen, maluktan ka. Dagos nakangag ti lalaki, kaya't nalawagan, ti panagsauna. Imbilin ni Jesus kadagiti tataw, adida ipadparamag daytoy, iti siya sinuman, ngem no kasano, ti panigunam-gunam na, adida isa sarita, at adapay, ti gagarda, mangipadpadamag. Nagsidaaw, iti napalalo dagiti amin, na nakangag iti daytoy adamag. Nagsaya at ket din, ti amin, nga aramid na. Kinunkunada. Pagdenggan na, dagiti tulang, kan pagsawan na, dagiti umal. Kakabsat, ti Banghelyo, ti panakaisalakan tayo. Dayaw ti may paay, ken ka, o Kristo. Padak nga mamati ken Kristo, iti daytoy
nga kanito dagiti maibasa ng iganyo, no? Ket ada talo nga puntos nga kahit ko nga ipangpangruna, no? Kadagiti maibasa kakabsat. Umuna-unay no malagipyo ni Apo Hesus, no? Idi tiyempo ti public ministry na adu tinap na pananangalug lugar, no? Mangikasaba kadagiti sinaguga saan lang dayjay ket paksya tinapay dagiti dakes nga espiritu, no? Dagiti naluganan ti dakes nga espiritu ket agasan na pay di na dumaduma nga saksakit, no? Ket masansang ibagana, no? Siyempre kalpasan nga panangagas na kaya dagiti tatao nga nga pagawiden nga masansan ibaga ti Apo inakpay nga mapanti sa baling nga lugar ta ikasabak tinaimbaga damag ken mangagas ak tupay ta isu ti nakabaunak kunana nga kanayon. So dito muna nga puntos, no? Tibanghilyo tayo ipalagip kada tayo kabsat, no? Nga ni Apo Hesus, no? He had that universal intention, no? Di kinaimbag na saan lang para iti basit nga grupo, may isa nga lugar, dudikit para iti amin nga tatao, no? Isu nga kayat na amin nga tatao ket madano na. Ti pakasik na amin nga tatao, no? So dahil Apo, so nga datayo nga membro ti Katolikong simbaan, maawagan tayo dati Catholic means universal, no? Universal in intention, no? That all people might be saved. Isu nga may isa nga puntos nga ipalagip kada tayo. Kaya datayo nga Katolikuhan tayo nga ibaga nga datayo laang ti may salakan, no? Ti Katoliko nga simbaan ket welcome na amin nga tatao, baknang man, napanglaw man, di siya sino man. No? Awan, ti may laksid. So ti kuna, ti may kadua nga may basa, ti da ito ingal daw. No? Ada connection na, di banghilyo tayo kabsat. So, ni Apo Hesus, no? Pakita na, kada tayo, nga pasurot na, nga awan kuma, ti may laksid. Baknang man ito nga tao, wino na panglaw. Nga, of course, preferential option for the poor ni Apo Hesus. Ket ipakita na, ti pakasik na unay kadagiti makasapulo na titulong kanya na. Ngiti masaksakit. He was always moved with pity. No? So dayay ti ipalagip ka tayo kabsa. Ti Mark chapter 1 verse 38. So dayay ti pasimudag na kada tayo. No? Ken may kadwa nga puntos. Ni Apo Hesus, kas kuna inagasan na, no? Amin nga kita ti sakit. No? Nairaman jay ti parang nairaman sa jay ti parang paksya ti demonyo ken amin nga panang paimbag ay panang nagbalin nga nagbiag di jay natay, no? So adu ti naramid na ngam kabsat sakbay nga ramidin na dagi jay kayat na nga makita ti pamati ti masiknan. Noaan man nga makita na di jay mismo nga nadaan ti sakit apakita da kadagiti tatao ikaruba da wino gagahim da nagado, no? Malagipyo day jay may isa nga paralitiko nga gaputikado ti tao ket dagiti gagayem na titimulong ken kuana tapno makasideg kina Apo Hesus ket naagasan because of their faith. Kastamet ti banghilyo ti tingal daw. Sino ti nangipan daytoy umel ken tulang hangkadi dagiti karuba na dagiti gagayem na because of the faith of his friends. No, naagasan ni Isuna. So,
Ipalagip ka tayo kabsat nga, ito'y community tayo. No? Hantay kumama ilasin ti community. We should live as a community. Iti tinulong tayo. No? Ti pamati tunggal maysa ket dumuras, mino mapaimbag, babaen matlang, ti suporta, ti tunggal membro ti ili. No? Kabarangay mo. Ngam no, kaguram ti daduma kanyada, anya nga rod ti ekspektaram. So dahil ti maysa nga ipalagip ka na tayo. We must, no, do something to enhance our relationship in the community. Tapno ti kasta, ti pamati tayo. Ket ti pamati ti tunggal maysa nga membro ti gimong, ket umirirot. Ket umirirot pa'y ti pakasignat ngin ayat iti unag ti gimong. No? So, what is basic is relationship. Palagip ka na tayo kabsat. Matthew chapter 4, verse 23. No? Dahil ta kabsat, ti inaramid niya po Isus. Addo, ti milagro, nga napasamak, gapo iti pamati nga nakita ni Apo Isus. And gapo iti kinamanangaasin na, kari iti masaksakit. So, dayay. Kimay katlo nga puntos kabsa. Nung madlaw yun, kung natin nasantuan na surat, ti Bangilyo tayo. Kalpasan, ti panangagas na, ti tulang tao, nga umalmalang, kalpasan nga panangagas na, niya timbaga na. Pinagbagahan na nagiti tatao sa jay, nairaman nagiti apostolis na, ngawan kuma, ti pagbagahan da. Handa ko may padamag. Ngamya ko na ti nasantuan na surat. No? Kuna nadtoy. At adapay, tigagarda nga mangipadpadamag. Okay lang dahi jay para kanya po Isos. No lakit di ipadpadamag yu ket agpaiso. No apay nga ti motivation ni Apo Isos. No apay madina kayat. Apay nga no kalpasan ti panangagas na madina kayat. Nga may waragawag no may padpadamag. Nya tirason na. Kabsat, no? Tirason na. Ket ipakita na dahil kinangpakumbaba na. No? Ti mensahe na para kada tayo nga pasurot na. No makaramid tayo tinaimbag, hantay kuma nga ipasimudaag. Aramidin tayo latal, irebang aramidin tayo, kas pasurot na. Hang kumanga datayo tibida. No. Oray na po Isus. Pakita na. Numan pa Isus na kay Diyos. Very humble niya po Isus. He wanted each one of us to experience Him personally. Masarakan tayo mapadas tayo kumatikin imbag niya po Diyos. Personally. So, damagin na kayo tata. Do you experience Jesus personally? O di amuyo may panggap kini Apo Isus ket isula ang met ti nangigan nyo kadagiti padayo a tao. No damagin kayo, sino si Jesus para kada kayo? Siguro adu ti may bagayo. Ta isu tinangigan nyo kadagiti padayo a mamati. Nga si ka mismo. Sino ni Kristo? Iti pagarup mo, si ka personally. Ada nga tamad kapadasam. Ket dayjay Apo, napintas. No? Pampanunutin tayo. No? Anyway, Matthew chapter 16 verse 20, iso, ti kayat ti Apo. No? No agaramid tayo, ti kinaimbag. Ino, nasayaat, han tayo pasindayag. Aramidin tayo nga aramiden. And that is an expression or manifestation of a living faith. Iso ti pagilasinan, ti sibibiyag a pamati. No? Ni Apo Isus, ti bida. No? Ni Apo Diyos. Praise God. No ada dagiti tattao nga kahit na nga padayawan, ket okay lang. Just say thank you. No, thank you.
nga mahaan nyo kuma, nga pagbagaan nga, masapul nga, idaydayaw nak, iti sangot ti publiko. No. No. Kusa dayay nga maaramid no kasta, kabsat. No? Ayay ti kayat ti Apo nga mapasamak kada tayo. Ken, amuyo kakabsat, damay nayon ko kadag ito'y talo nga puntos. Inton bigat, Domingo, September 8, isumait ti birthday ni Mama Mary. At the same time, foundation day of our congregation, SVD, Society of the Divine Word, o Societas Verbi Divini. So, gapuintan no bigat ket isu ti birthday ni Mama Mary, no? Ket kunati ordo, we are not supposed to celebrate it liturgically, but we celebrate it personally or as a community, no? Kasano ti panang rambak tayo, ti panakayanak ni Apo Santa Maria. Ket nagado ti question pa di na duma, no? Umuna, apay ngay nga September 8 ti pinili ti simbahan nagapuan na dayta nga kapanunutan, no? Not exactly kabsat ngam ti simbahan no malagipyo ket ti panangrugi ti biag ni Apo Santa Maria ket idi December 8, no? So the Immaculate Conception, di ba? Ti kaadda ni Apo Santa Maria iti uneg ti tiyan na, no? Ket ramrambakan tayo dayjay December 8. So 9 months after that, so nga September 8, isu dayjay ti celebration of her birthday. But not exactly, no? Ngam, at least, importante dayjay panangrambak tayo ti birthday na. Napatag ni Apo Santa Maria, kapoy ti role na, ti akam na, iti panakaisalakan tayo amin. Isu natin ng ibaga, may palagip kada tayo. No anyaman timpaltiing ti Apo, kada tayo. No, babaeng ti, kasi isu ng anak na, tungpalin tayo kuma. Kasi dayjay, pakita ni Apo Santa Maria, di naubusan da, ti arak ijay kana, o kanaan. Anya ti kana, anya timbaga ni Apo Isus, ni Apo Santa Maria. Imbaga na, no, do what He tells you. Aramidin nyo, anyaman, ti ibaga na kada kayo. So, ni Apo Santa Maria, mga ipalagip kada tayo. Tungpalin tayo, anyaman ti ibaga ti Apo, mabasa tayo ti Biblia. Simuna. May kadwa, ni Apo Santa Maria, hala nga ina ni Apo Isus, nailangitan tayo met nga ina, isuna. No? So, bigbigin tayo isuna. No? Tano kasano, ti pakasiknan na, ti anak na, kastamet, ti pakasiknan na kada tayo, nga pasurot na, nga mangbigbig ti anak na, nga iso, ti anak ti Diyos mismo. No? So, nga nadakkel, ti akam ni Apo Santa Maria, iso nga, nubigat, kakabsat, minuitang rabi, nagpintas ni naramid yung tatay, nagrosaryo kayo. Dahil ti may isang pangipakita tayo, ti ayat tayo kenkwana. Ng kalaksida na dayjay, datay kuma, no? Ti may isang nga ina, wino ama, no? Ti naganak tayo. Ti pakaragsakan da, iti unag ti pamilya, no, napintas ti banding dagiti anak. Iso nga, datayo mat nga pasurot na, datayo ti adopted children of God, nagpintas kuma, ti relasyon tayo, ti tunggal maysa. Ada kuma dayjay panangisakit, ada kuma dayjay na irot nga banding tayo. No? Each one is always impelled by the love of Christ. No? Our life should be rooted in God's Word, which is the foundation of our Christian life. But we have to recognize Jesus Christ as the center of our Christian life. That is why we have the Eucharist.
We should always be nourished by the Word of God. We should always be nourished by the Eucharist. Ito muna. No. And the requisite is to change our lives. And only then that we could participate in His mission. Kasjay apo, ti aramidin tayo. No? Maragsakan niya po Santa Maria, niya po Isus, si Diyos Ama, ken Espiritu, no may pakat tayo dayta, nga napintas, nga tarigagay tayo, akas adopted children of God. No? Tumakdar ti amin, kakapsat. Mamatyak, Diyos Ama, manakabalin amin, anamar suway ti langit ken daga. Mamati akmet ken Jesucristo, abugbugto nga anak na ken apo tayo. At imaw terami ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtutuk ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansay ti krus na tay ket na itanem. Imulog tiyan dagiti natay, nagungar ti may katlong aldaw, imulit sa dilangit, ken situgaw, ti makanawan ti Diyos Ama, man nakabalin amin. Agapunto sa diyay nga may manghukom, karigiti si bibiyag, ken karigiti natay. Mamatak met Espiritu Santo, patyak met Santa Iglesia Katolika, ti panagririnano dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, kadadan tumet panagungar ti bagi ken biag ngagnanayon. Amen. Intay nga rin datag kini Apo Diyos, aming nga kasapulan tayo, kititunggal kararag, isumbat tayo kakabsat. Apo, iturong na kami, itidalan ti kapya. Apo, iturong na kami, tidalan ti kapya. Tapno itultuloy nga aramaten ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, ti sagot dagiti saad, bileg, impluensya, ken turayda amang isuro, tapno agtali na edda anapudno a pastor dagiti mamati. Kumararag tayo iti Apo. Apo, iturong na kami, tidalan ti kapya. Tapno saan kuma nga abuswen dagiti opisyal ti gobyerno ti posisyon da. Ngem aramaten da ket dia pagserbi iti kaaduan nang runa dagiti na panglaw masakit ken nagkasapulan. Kumararag tayo iti Apo. Apo, iturong na kami, tidalan ti kapya. Tapno maited ti grasya ti panakapaimbag kadagiti kakabsat tayo nga agsagsagaba iti sakit ken maamiris ken mariknada ti panakairanod da iti pagarian ti Dios. Kumararag tayo iti Apo. Apo, iturong na kami, tidalan ti kapya. Tapno agbali na pagtuladan dagiti trabaho ken balikas dagiti misyonero. Dito'y pagilian tayo, ket dagiti ganggan na et adaga iti kastaw, umadu dagiti tattawa mga klon di na kristyanuan na panagbiag. Kumararag tayo iti Apo. Apo, iturong na kami, tidalan ti kapya. Tapno sumreken dagiti napanen iti sabali abiyag ti pagarian ti Diyos, ket awaten dan ti agnanayo na kapya, ken kinaragsak. Kumararag tayo iti Apo. Apo, iturong na kami, tidalan ti kapya. Iugkas temet, asiulimek, aming dawatin tayo ang personal kini Apo Diyos. Nailingitan nga Ama, amom amin tanyaman nga dati kaunggan ti puso, ti tunggal maysa kada kami. Amom amin na po iti bambanag nga kasapulan mi, iti unag ti pamilya ang kasta may tigi mo. Ipay mo kada kami Apo, tapno ti kasta.
may patungpal mi ti pagetam ti daga. Dagitoy dawatin mi kapumatlayan ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Kakabsat, adato yung timay kadwa paset tinasantuan na misa. Isu tilitoria tinasantuan na Eucharistia. Maawi sa iyong agisagana ti sagot ay atayo, kadagiti adong bendisyon ng paay na po Diyos kada tayo. Dagito'y sagot ti tao, nakurapay makitangim, kaya tilinaon da. Dagito'y gaima. Mangyawag ka dagiti dakon, hanap manayat, isuda kuma, betlay ti pakayawatan, di kamyaran sakit, kayat mga Diyosan. Awatem kadua mo, dagito'y sagot ti tao, nakurapay makitangim, kaya tilinaon da. Dagito'y gaima, apat kagiyayawatan, di kamyaran sakit, kaya't Diyosan. Isudan to kuma, betlay ti pakayawatan. Awaten kadua mo, dagito'y sagot ti tao, nakurapay makitangim, kaya tilinaon da. Kumararagtoy kakabsat, dagitoy daton tayo, makayayo ti Diyos Ama manakabalin. Amin. Ti Apo, watan na kumaday ito daton, kita imam. Ket may paay, pakadaydayawan, ken pakagloryaan, tinagan na, ken kastamet, ti pagimbagan tayo, ket ti kadagupan, tinasantuan nga iglesia na. O Diyos, apon ti ayat ken kapya, ipay mo kadi Apo, tao miso, ti panakaiday dayo mo babaen, dagitoy daton mi. Ken may kaysa ka masipupudno, ken ka, babaen ti panakiranod mi, ti daytoy Santa Misa. Gapumatlayan ken Kristo nga anak mo, ken Apo mi. Amen. Ti Apo ket ada kada kayo. Hasta kumamet ken ka. Itag-ayo dagita puspusoyo. Adada na si tatag-ay ti Apo. Agyaman tayo, iti Apo a Diyos tayo. May kari ket rumbeng. Pununay may kariket rumbang. Anong may ket pakaisalakanan mi, ada kami ti amin na tiyempo ken diso. Agyaman kam, ken ka Apo na santuan nga ma, manakabalin kinagdanayon na Diyos kapo ken Kristo nga Apo mi, rambakan mi si ayat, ti papatay na, ipaduyakyak mi, iti nabiyag, a pamati, ti panagungan na, or orayin mi, iti natalgad anamnama, ti nagloryaan na panang sublinan to, dito'y daga.
Anan sa ta magidanggay kami kadagiti sa santos kinaamin nga Angeles, mangibunan nagken ka, ket kunami adti ag sarday. Santo, Santo, ti Apo, Diyos dagiti amin na paswa, ti langit ken dagat naknuda, Di pakay daydayawa sana iti ka nga tuwan anay dayaw ti umay itinagan ti Apo Hosana, iti ka nga tuwan. Pudno na Apo abig ka kinasanto kitsikatu gubwayan ti amin na kinasanto. Dawati mi nga rin ipay mo ti Espiritu mang pasanto ka dagito yadatun tapno pagbalinem, kitipay mo ida ka na kami, abagi kindara ni Apo mi a Heso Kristo. Isuy di sakbay yawat na. Asya ti bagina tapno agtutuok ng alay ti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sa nainted, karagi di disipulos na ket kinunana. Alain nyo. Kitmang kayaman iti iti bagi, isumayawat po amay paay kada kayo. Kastamet na kalpasanday di panangrabida. Nangalay ti kalis nagyaman manenken ka. Sa 19, karagi di disipulos naket kinunana. Alain nyo. Kituminom kaya amin iti ti kalis ti darak. Darat ti barukan naganayan na tulag. Isumay biya tumay paay kada kayo. Ken kadagi ti adu at tao. Tapno mapakawan nagiti basbaso. Aramidin nyo dayto pangilaglagi piyo kanyak. Kakabsati waragawag tayo ti misteryo ti pamati. Baen ti krus mo kening ka panagunga inaka insalaga nanubuti sa ngalubungan inakam insalaka nanubuti sa ngalubungan. Amay tingarod panangilagip mi ti papatay kay panagungan ni Kristo, idato may ken kapo ti tinapay ti biyag kadikalis ti panakaisalakan, agyaman kam ken kataimpay mo amay kiri kami, nga dito isaklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami makirano ti bagi kendara ni Kristo, pagkaykaysay na kam kuma, ti Espiritu Santo. Lagigipim kadapo ti iglesia manaisaknap ti sangalubungan, ket parayram tayat na na Diyosan. Laglagipimet ni Francisco Santo Papa mi, ni Marlong Arsobispo mi kanagiti amin na papadi. Lalagipin payapo dagiti kakabsat mi mamaturog asya na namay iti panagungadanto ka namin dagiti pimusen iti sidong takahasim. Awatim ka dapo ti sidong taranyag mo, apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo ti pamameta kahasim ka na kami nga nagtata na kimisay ka na kami apo ti nanay nga kirit kimpig siya kasapulan mi, tinadaw-aldaw panagbiag mi, kastamit apo ramidim kumamay kari kamamin, itiag na nayo na biag. Ket makiranod kam to,
Kinanggasatan mo rin Maria ngay na ti Diyos. Kadagiti naggasat nga apostoles ken kadagiti amin na sa santos. Isuda nakapudno nagserbi ken kadito daga. Makikadawa kam to kadmet kadakwada. Amang itantanok mga daydayaw ken ka. Gapo ken Isu Kristo nga anak mo. Itagay tayo dagiti ima tayo kakabsat kas panang bigbig tayo ti talo nga persona ti may sa Dios. Gapo ken Kristo, si kakay sa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok noy miken ka, man nakabalin nga ama, ti aminadayaw ken Gloria, iti agnanayon nga wanting, Gana. Amen. Amen. Pagkabsa tagas may sa pamilya ni Apo Dios nagtarigagay nga agbalin nga putno nga pasurot na. Dumawat tayo nga ron titulong, tinalingitan nga ama, babaeng di parang luwalo, ti kararagin surok na tayo ni Apo Isu Kristo. Dawati may kapot ay salaka na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdumkad, asya ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami, kang kanayin kumalayang iti basol, mailisi kami. Kiniti amin nariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, iti kinagasat ang namayin mi, kiniti ay ni Isu Kristo, anang isalakan kada kami. Takukuam tituray, para kabaling kendayaw, kaganayon, adinto agsaday. O Apo Isu Kristo, kinunam kadagiti apostolis mo, kaya kada kami na ito nakimisa. Kapya ti batik kada kayo. Kapya gapu kanya titid ko kada kayo. Apo san kadagiti basbasol mi ti mingmingam, dudi kiti pamati ti iglesyam. Ket kas menurut ti pagatama po ipay mo kad sa asikin kwa na, ti kapya, panagkaykaysa,
Ti mayat ni kinawatan ti unag ti pamilya ang kastamat ti mo. Ti panang protekta ti dayaw ti tunggal maysa. Kadi panang parik na ti pagkasignan iti karuba. Apo si kati agpiag kinagari, iti agnanayon ngawan ti inggana. Amen. Kakabsa ti kapya ti apo kang kanayin kuma nga dati tunggal maysa kada kaya. Hasta kumamet, ken ka. Ipay tayo man ti kablao ti kapya nga da mayat nga isim na. Kapya. Cordero di Diyos sa mangikan, nadagiti maspasulti tangaluhan, mga asika, kada kami. Cordero di Diyos sa mangikan, kadagiti basbasulti sa nalulungan, mga asika, kada kami. Cordero ni Diyos sa mangikan, kadagiti basbasulti sa nalubungan, item kada kang ikapya, item ka ikapya. Kakabsat at ti kordero ti Diyos at iti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat dagiti naiban iti padayay ti kordero. Apo jak may karing may kakanya, ngem ti may sala niya sa mapaimbag tuntoy kararwa. Bagi kendara ni Kristo pan iti matibiyag. Apo Jesus, sumahay ka. Ito'y puso kang naeta. Ikutan to'y biyak kukin kararwa. Tapno diyak do may sinaken ka. Iturong nakadua po, tarabaye maladay to'y numo. Tapno ak serbiya ka si pupud mo, aging gatungpal to'y biyak ko. Tati ayat mo, isuwa puti biyago, keti asim, isuwa puti kiret ko, keti bilin mo, isuwa puti bagnus ko, ngagturong kinapudno. Tati ayat mo, isuwa puti biyago, keti asim, isuwa puti kiret ko, keti bilin
Hirdem kadito'y nakin po. Biyage mapuday to'y kinakurapay ko. Titalek ko ken kaidatong ko. Iyawat ko ken kadiamin ko. Usarem kada puto'y adipen mo. Surun agbyat itininteng mo. Kinataleglaeng ken kauwapo. Tati ayat mo isuwapo ti biag ko. Eti asim isuwapo ti kiret ko. Eti bilin mo isuwapo ti bagnus ko. Nagturong kinapudno. Tati ayat mo isuwapo ti biag ko. Eti asim isuwapo ti kiret ko. Eti bilin mo isuwapo ti magnus ko. Nagturong kinapudno. Uwa po Jesus sumay ka. Dito'y puso kang naet ka. Ikot ang to'y biyak kukin kararwak. Napudiyak to may sinaken ka. Iturong nakadua po. Arabaye maladay to'y numo. Nuwag serbiyak ka si pupudno. Naging gatumpal to'y biyak ko. Tati ayat mo isuwapo ti biyak ko. Eti asim isuwapo ti kiret ko. Eti bilin mo isuwapo ti bagnus ko. Nagturong kinapudno. Tati ayat mo isuwapo ti biyak ko. Eti asim isuwapo ti kiret ko. Eti bilin mo isuwapo ti bagnus ko. Nagturong kinapudno. Kalpasan ti final blessing kakabsat. Itay man ipaduyak-yak ti panagayat tayo kinapo Santa Maria. Damdama, mabaleng tayo nga kanta ti parakin kuana. No? Panagbigpig tayo na tayo ket kaduan na ket iturong tayo. Saan lang ti bukod tayo nga pagi kiniapo Isus o di ket ti pada tayo malang nga tao. No? So, daya apo ti aramidin tayo maramdaman. Tumakder tayo amin kakabsat. Apo, tartaraunan, ket biyagay na kami babaeng ti saom, ket di tinapay ang nailangitan.
Ipay mo kadi Apo ta dagitoy naindaklan a parabor ti anak mo. Iranod na kami adi agrisat iti biyag na ani Diyosan. Gapo matlaeng ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Ti Apo ket adda kada kayo. Hasta kumamet, ken ka. Benis na kay kumati man ang kabalin na Diyos, tinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Nalpasing ti misang kayo ti kapya kinayat. Kibingay datangayat itunggal maysa, kinidedayo yun ni Apo Diyos, babaeng tinasagraduan nga panagbiaki. Kaya, Kiyaman tayo to Diyos. agraman ni Apo Santa Maria. Ato'y kang amin, O Maria, siraraem dito'y saklang mo, ay to'y apang kablaw miken ka, denggem inanadong mo. Ato'y kang amin, O Maria, siraraem dito'y saklang mo, ay to'y apang kablaw miken ka, denggem inanadong mo. Ave Maria, O Maria, Reina di langit ken daga, di puso na kem karwami, amin ken kaidaton mi. Ave Maria, O Maria, Reina di langit ken daga, di puso na kem kararwami, amin ken kaidaton mi. Maria, inami, inanadong mo, sikati hayat mi, ragsat ken ako. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, O Virgen Maria, makadalusan, sikati amin mi, aklunen nakam. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Maria, O Reina, Ave, Ave,
Maria. Iyan alimnos ka, ang napintas ka, himnas mo tawan kumada, Reyna't langit ken daga, tuy anak mo baklulo, ta saranay tinten mo, ta sikati pagkamangan, at pagkatayan, ubitwen ang ti dalan, ken bagnos na baybayan, uwi naming kasnagan, nasip ngeta pagnaan, tuy anak mo paklulo, ta saranay tinten mo, ta sikati pagkamangan, ken sikat pagkatayan. Patayon. Agtugaw tayo kakabsat. Kalpasan tinasantua na misa, maipakam mo, nga hantay to pa'y agaw